Ukanti sekwamkela apha kumhlobo wene ne-FM kusijikilanga ngolwehlanu ezinsukwini ihleli kunye nosasaza saziwayo uJet Novuka dilungise sejet Novuka kusenze njani siyabuza namhlanje into yokubana Uthengela amagumbi awamnyama. so uqala kokuvele TV uvele ngeIndependence Ngo-October 1977. okwi-crowd u-MC Hayi sakhutshwa samiswa phayindlela ngomkhulu wami ongasekhoyo uVian Novuka. Kathiwa I think today I would say sasizi-face ze-independence. Oh! Yeah. In fact, if you were to go back to the museum yaseMthatha, Yeah. eTranskei, Yeah. ufumana laa ncwadi leya kaBawu uMathanzima ongasekhoyo uBawu uMathanzima. Ngikhona apha nomkhulu wami. hayi bo kudala mosoba sezintweni uThixo esibonelele. Sihluphe ngelo xesha ekhaya. kodwa ububuso Yo, hayi qhathi i-TV. Nosibona nje celebrities ngiqonda Yeah. abaphambene. siyeza kulo mibuso yokubana ngokwenene ngoba kaloku sivele sothuke nje ixesha xa ubona umuntu omkhulu umfuna kuthiwa u-owner iikhampani ezinkulu eTVini esithi mahlalisane 44 No, yenzeka. No. I-reality yase-South Africa le. No. yeah Obabhanqobe ndibathela ncamna. Andiyazi into yokuba yintoni lengako. Because the harsh reality is that i-situation yase-South Africa ayikuvumeli into yokuba akho mali ebhuti akho mali, akho ntlonipho, akho mbeko, abantu xa besebenza nayo ingathi bakwenzela ifavor. uthi kusenze njani uReggie Alright, kusenze njani namhlanje siyabuza kule nyanga ibaluleke kangaka ngenkcubeko namagugu ethu. Babu noba neshishini okanye uvula okanye uqala ishishini wena lento okwenza nenkcubeko namagugu ethu. Shishini lini obunovula wena? Sure. Ndingavula into xhasa abantu abathengisa abazamelayo. Uyabona? Okay. Abazamelayo. Benze izinto zabo. Zininzi izinto sinozenza thina abantu abamnyama. Ayonyani into yokuba sixhomekeke ebalungwini. In fact nobe bengangabikho. Ngoba uThixo angakabathathe nje. Uyabona? Sithandaza. So lento i-idea yakhe around lento siyibona kwinto ezifana ne-flea markets. Yes. But ibe yinto permanent ya formal structure permanent. then apho khona kuzabakho abantu mhlawumbe bazawuthengisa wena mibhaco kubekho mhlawumbe izinto ukutya kube khona i-games zethu indigenous games zethu uyabona because laa nto ye-Olympics akho nto uhawu kwakudala sizenza ilali ngelali sasine-games zethu esasizidlala qha ke into yokuba loku into yomntu omnyama ayixatyiswanga uyabona ndinombono we-tourist mas I am telling you. kule mall because kulapho khona into eninzi kulapho ku-Afrika bukhona bukhona. wena masa yeah well ndiyakholwa ngumculo usondele kakhulu kum yeah and ndiyaqonda ubana mninzi kakhulu umhlaba neplatform yeah yaqonda efuneka into yobana siyisebenzisile uqinisekise ngoba kaloku lo mculo ngulona uphusha ulwimi lwethu uphusha inkcubeko yethu Sure. uphusha ubuthina bethu Sure. ngoba umntu ngengoma uyakwazi ukumbona obana ngumni lo zikhona ii-roles oqonda oba le ayinfiti le because ezinye actors umuntu uyayithathe nje kwanto ayinikwayo mhlawumbi ingaba wena unayo into ethi kunto oba ethile irole andinoyithatha. Okokuqala Rich andinguyeza actors endiba bekwapha kumndili kuthiwa nje audition uyandifowunela uze kumsithethe undixelele ngaloo role or ngeso script and then namele Nee-levels land yeah ndikuxelele ukuba no in order for this role to work kumele senze kanje nakanje if ufuna ndibe khona because it's very important kum as a black man ukuthi what kind of messages endizithumelayo ebantwini. You understand? Because I mean, as a black person anywhere in the world, by virtue of being black, you are a symbol of inspiration. wow And you also need to be a symbol of excellence. Yeah, but at all cost. So it's very important, you know, about what kind of messages isn't it? But there have been situations, Paul, and I have turned it down. I mean, I've turned it down in roles whereby I'm going to play a second fiddle to the Americans. I cannot. I will never. I did that once. Can you film that we did? It was called, what? Catch a Fire. After that, I have never done that, and I will never do that. I cannot let you... You don't need to better go address, not Denzel Gnam.
Awu, yatsho laa nto. Wow. Sekushiyeke nje umzuzu mnye bakhuthaze. Sizahamba sigodo bentshini nathi ixesha liyabaleka sejet. Yeah, son. And khona bengiqala ke ngoku. Uba ngathi ungene egiyaleni, ngoba uyafuthumala. Yeah. Bengiqala ukuba yi-Oshkosh. Thina ke magoduka sasigoduka nge-Oshkosh. Sexesha. Yeah. Look, ubomi ayibo bethu. Zange sizicelele ukuza apha. Yeah. uThixo wagqiba ukuthi size apha. So masingavumeli ii-islands ezikhona ebomini zethu zisihlukanise noThixo. Wow. Done. Isixhosa story kwabethu nathi. Yeah. Masibulele kakhulu mansejet. So anytime, bros. Enkosi no versus no chance. Yeah. Ndiyabulela because you could have chosen nabana omnye umuntu into yokuba aze apha. Ndiyabulela. Ndibulela wonke umuntu okhodesa ekhaya, obut Lucas Sithole, ake eSlondon bamamele. My family, you know, abantwana bami, unkosikazi wami, wonke umuntu bonke abantu. Nathi siyazinca ngawo. Nozola apha ndihamba naye. Kanti ke bethuna nani into lethelo Jet novuka apha kuMthobeleni FM. Siyamka ke ngosebenzisa sibuye sidibane Monday ibe nempela veke ekhuselekileyo. Nemyoli papa yini bethuna yayo. Sishana masigodi ku KC uzizo. Sebela apha, yes. Oyile kasicheke. As Bishop China bonga. Bye bye.